amwene ku China munthu akagamulidwa ku court kuti akaphedwe, usanapite kuphedwa umabwera pa television kupepesa, kuvomereza kulakwa kwako, ndikupepesa nditu kuti anthu akukhululukire. Ukamaliza zimenezo ndi amakutenga kukakupasa chakudya chako chomalizira, amakubweresera chakudya chokoma kwambiri chimene umachikonda kwambiri, umasankha wekha, your last meal. Nkhuku mpunga umasankha. Kakubwereseso kamowa, umafuna kamowa, akubweresera kamowa pamene. Kenaka ukadya ukakhuta amakakunyonga sopano. Goodbye. It's sad if you think about it. Komano ukaganizira, mukazaganiziraso zolakwa zimene anapanga amenewa, anthu amene anavutika chifukwa cha anthu ngati amenewa, chisoni chija chimadani chimachoka. Amwene ndinanena wiki yatha iyo kuti China yapha anthu aja amene ankapanga scam anthu. Machina amene anapita kukakhala ku Burma, Myanmar, kumene koko ndikukakhazikisa ma centers, ma scam centers, ndikumapanga scam anthu from all over the world, kumapanga scam anthu ena ku China konkono. Koma tchimo lalikulu limene anapanga ku China, iwo aja amapanga recruit anthu kuti akagwire ntchito ku scam center kwawo kuja, ndi amanama pa internet kuanamiza machina kuti achinyamata kuauza kuti mufuna ntchito, salary yabwino, ntchito ya chanchana, anthu aja kunyamuka kupita kumene kuja, akapita kumene kuja akuachingamira kutenga kualowesa kumene kuja azikagwira ntchito ngati akapolo, ndipo amachita nkhanza, ena amaphedwa kumene kuja. Akuti ngati ukukanika kugwira ntchito pa internet paja, amathaso kukutenga ukakugulisa ziwalo, kukupha, kukuchosa kidney, kuchosa chana akagulisa. Ndi anthu amenewa anagwidwa. Inali ngati ka family. Mwana wamkazi, bambo ache, agogo ache, onse amene anayika ndalama kumapanga kumene amapanga mabiliyoni pachaka, anagwidwa kubwera nauko. Ndiye anazenga mlandu, ndikuwapeza olakwa, ndikuwaweruza kuti akaphedwe. Muonere video iyi, akupepesa, akuvomereza kulakwa kwawo before kukanyonga. Taso ndaelekeza. Daladala. 造成今天这样的局面，我感到很愧疚。如今我也深刻地意识到了自己的错误。akupepesa mwene akuti ndapepesa mundikhululukire palibe. Too late amwene, too late. 该由我承担的责任。 Mai ake, iyeyi, bambo ake, agogo ake, ose alipombo, osewa anapita. Sikana bwinobwino ngati amene iye amwene anapita. Akulu awa chimozimozi. Osewa momo uya kuti 所以我现在痛恨诈骗不亚于任何一个人。我痛恨自己的无知，自己的愚蠢。 I would have lost 我 everything. 痛恨自己无节制的贪 But 欲 too late amwene, 狂情的 too 欲望 late. 在被引渡